Lugupeetavad mõtisklejad, täna vaatame keskkonda. Meil on paar korda juba kõnel olnud, et kõik sõltub keskkonnast, meie tegevus mõjutab omakorda keskkonda, aga me ei ole veel keskkonna koosseisu ja struktuuri üritanud avada. Proovime natuke. See on nii keeruline, nii raske asi. Ega me seda väga põhjalikult siin poole tunni jooksul ei saa ju teha. Aga ma loodan, et kõik mõtlevad kodus muidugi edasi, nagu meil on kombeks kujunenud juba. Ma loodan, et te kõik analüüsite seda keskkonda, millest tuleb on kulgenud elu siiamaani ja millest tuleb elada nii tööl kui kodus ja ühiskonnas. Milline see on keskkond? Ma arvan, et täna alustame kohe skeemiga. Proovime joonistada juba niimoodi, et meil tekiks silmad ette kujund selle kohta, mis aitab meeles pidada natuke ja edasi mõtelda. Ja korraga kogu keskkond. Me ei saa kahjuks rääkida keskkonnast tervikuna. Me peame rääkima tema osadest ükshaaval ja selleks me peame ta kõigepealt lahti võtma. Siis pidades silmas seda, et ka teised on kogu aeg, et me elame keskkonnas kui tervikus, aga me praegu selle hetkel vaatame seda, siis vaatame teist, kolmandat, neljandat ja me ei ütle, et see, mida me käsitleme, see on kõige tähtsam. Kõige tähtsam on see, et me midagi ei peaks vähe tähtsaks. Keskkond on tervik, toimib vastastikuses sõltuvustes kõik. Ja kui mingi osa keskkonnast on eriti täiesti rebal, no siis pole tähtis, kui tugevad on kõik teised, nii kui nii on. Kokkuvõttes väga raske toime tulla. Aga ühiskonnas on veel see asja, et on kompensatsiooni mehanismid. Ja ka organismis on kompensatsiooni mehanismid olema. Kui mõni ressurss on väga nõrk, siis on võimalik seda mingi aja jooksul, mingil määral kompenseerida millegi muuga. No näiteks. Raha ei ole. Raha on väga vähe. Mingi aja, mingis ulatuses on võimalik seda kompenseerida entusiasmiga. Aga mitte kogu aeg, mitte lõpmatult. Kannatusel on see paha asi, et kannatus võib katkeda. Aga inimesed on suutelised, ületama igasugused raskusi ja kompenseerivad puuduvad ressursid ja puuduvad tingimused millegi muuga. Kui nad usuvad, et sellest kokkuvõttes on kasu. See tähendab niisugune usk ja usaldus ja üksteise austamine ja selline õlatunne ja niisugune mingisugune vaimustus ja aated ja ideaalid. Need kõik aitavad elada. Aitavad raskustest üle saada, aitavad pingutada ka siis, kui tundub, et tõesti enam ei jõua. Ja võt, selle süsteemi selgeks mõtlemine on igavehe kodune ülesanne. Tähtis on, et siin need detaile ei pea vähe tähtsaks, et ideaalid üle ei naeraks, et aated peost ei pudeneks. Nüüd vaatame siis, missugune see keskkond meie kujutuses on. Vaatame keskkonna struktuuri. Kõige üldisemas joonas kõigepealt. Jaotame ta kõigepealt kolmeks suureks blokiks. See on materiaalne või aineline keskkond, nüüd on mittemateriaalne, mittemateriaalne, mitte kaudu on väga halb määratleda, aga noh, kahju küll teises keeltes on samamoodi, nii materiaalne on seda ja enam võtas venekeeles. Ja siis veel on
virtuaalne keskkond, märkidest ja sümbolitest koosnev keskkond, mille tähendus, nagu teame, on tohutult viimastel aastatel suurenenud, et on tekkinud enneolematu võimalus. See on tekkinud globaalne kogu maailma hõlmav telesatelliitide süsteem, mille varal tähendust omavate märkid igasuguste tekstide, igasuguse muu info leviku võimalused on muutunud fantastiliseks, uskumatuks. Mina mäletan väga hästi, kuidas me üliõpilastena käisime rongiga Tallinnas televiisorit vaatamas Soomes. Televiisori ekraan oli kuskil 15 korda 15 sentimeetrit. Tohutu uskumatu asi oli. Televiisor. So, ja nüüd on internet. Terve maailm. GPS-i abil võib fikseerida iga objekti asendi 5 meetri, 3 meetri täpsusega. Maailma eri punktises. Näendab, see virtuaalne keskkond on muutunud ka hämmastavaks. Ja kes siin selles ei orienteeru, no see on umbes samasugune olukord on tekinud, kui lähed siin looduskeskkonda, käid kolm korda ümber põõsa ja soh oled ära eksinud. See on seenel. Ja virtuaalses keskkonnas orienteerumine on samasugune asi. Kuigi mõnda nendest keskkondade liikidest üldse ei tunne, siis on tänapäeval rahulduvalt elamine rohkem kui raske. Vaatame nüüd edasi neid kõiki. Ma joonistan nüüd natuke teistmoodi. Ma joonistan kolm rõngast niimoodi üksteisest läbi põimu. Kas seda oleks võinud niimoodi teha? Siin keskele joonistame ise ennast, see on meie seal kõik, iga üksi oma ette. Ja see siin on nüüd looduskeskkond, kõik oma sfääridega, hüdrosfääri ja biosfääri ja kõik muud sfäärid. Nüüd on tehiskeskkond. Ja pangem nüüd tähele, nüüd on klassifikatsiooni alus pisut muutub, aga ikkagi eristan siia. Nüüd on füüsiline keskkond ja siin on inimene teiste inimeste keskel. Inimene bioloogilise üksusena on ka materiaal. Kõik see, mida võib seal käega katsuda ja puudutada, on materiaal. Ja nüüd tuleb mitte materiaalne. Samamoodi joonistame siia ennast keskele ja me elame selles mitte materiaalses keskkonnas samal ajal, nagu siin materiaalses keskkonnas, samal ajal ka mitte materiaalses keskkonnas. Ja siin on vaimne, psüühiline ja sotsiaalne. Sotsiaalne. Need on kõik mitte materiaalsed. Sellest ei tule need vähem tähtsad. Ja ma ei tahaks hakata praegu meie kallist aega kasutama selleks, et avada nüüd looduskeskkonna struktuur ja tähendus. Ja selle kohta on palju kirjandust ja selle siin igaüks, kellelikki sisulni huvi on, see võib seda alati vaadata ja endale asja selgeks teha. Tehiskeskkond, see, mida inimesed oma kätega on teinud, valmistanud, see on samuti suhteliselt kergesti kätte saada või kellel vähem huvi on, see võib alati vaadata nii igasuguseid rajatisi, kaasarvatud rõivad ja mööbel ja hooned, seadmed, sillad, ehitused. Nii, aga ja füüsiline keskkond, inimene kui keskkonna osa. Inimesed näiteks on väljalises kontaktis ka ja on personaalne ruum, mis on väljasirutatud käeulatus, millesse sellesse ruumi võib siseneda ainult eri loaleks ole ja igaüks ükskõik millal ei tohi seda teha. Ja nii on teda, see füüsiline keskkond. Nüüd aga lähme siis mitte materiaalse keskkonna juurde ja see on tõeliselt põnev, kes ei ole sellega tegelenud. Pealegi on väga raske on üldse selle kohta kirjandust leida. Vaimne keskkond ehk kultuur. Ja siin on see vaimsuse küsimus. Mental.
духовный вене. Духовная среда, mental environment, vaimne keskkond. Haritud inimeseks on võimalik kujuneda üksnes vaimsest rikkas keskkonnas. Väljaspool vaimsust haritud inimeseks ei saa kujuneda. Võid õppida ükskõik mida, haritud inimeseks ei saa. Vaimsus kodus, vaimsus selles piirkonnas, kus elatakse. Vaimsus koolis ja asutuses igal pool, kus vaimsus on, seal on tulemused, seal on inimestel hea olla, seal on vääristatud kogu tegevus. Mõnest koolist on tulnud ridamisi igasuguseid kultuuritegevusi, igasuguseid teadlasi, ühiskonnategevusi, sportasi, kõik võimega. Inimesi, kes on suutelised keskenduma, pingutama, saavutama, olema järjekindlad, olema auve ja usaldusväärs. Ja mõnest ei tule mitte kedagi. Aasta kümnete jooksul ei ole sul kasvanud mitte ühte inge, kelle tähendus ulatuks koduhoovist kaugemal. Ja on ka piirkondi Eestis, ridamisi kasvanud isikuid, kelle tähendus ulatub sajandite taha. See on vaimsuse tõttu, vaimsusele tänu. Ja mis hoiab vaimsust, võt, see on nüüd, millest sõltub vaimsus, mis kannab vaimsust, mis teda kindlustab ja mis seda inimese sisse aeg kujuneda, inimesel kujuneda vaimselt rikkaks. Võt, see on nüüd omakorda küsimus, millega saab tegelda igaüks. Ja aga nüüd vaatame psüühilist keskkonda. Psüühiline keskkond ehk situatsioon. Siin tuleb teha üks eristus veel. Vanem poeg Toomas tegi selle eristuse kunagi, see on väga tähtis eristus. Me peame psüühilise keskkonna ehk situatsiooni viima kaheks. Üks on objektiveeritud ja teine on subjektiveeritud psüühiline keskkond. Ma kirjutan siia objektiveeritud ja subjektiveeritud psüühiline keskkond. Objektiveeritud psüühiline keskkond ehk situatsioon on see stereotüüp või see ühiskonnas ja kultuuris mõtestatud tegevus, mille puhul on teada nii normid kui väärtused ja on teada, kuidas käitutakse niisugusel puhul selles kultuuris. Ja see teadmine, see arusaam sellest, kuidas käituda niisugusel naasugusel puhul, kandub põlvest põlve. Lapsed omanduvad selle niisuguse vahetu osaluse kaudu. Need, kes tulevad kultuuri kuskilt mujalt, ütleme immigrandid, nendel on sageli raskuseks mitte see, et nad ei suuda keelt omandada, vaid see, et nad ei suuda stereotüüpe omandada, nad ei tea, kuidas käitutakse. Ja sel puhul pole keelest väga palju kasu, sest nad ei oska olla. Stereotüüpide kaudu inimene omandab olemise vormi. Ja vastavalt on siis ka näiteks koosolekusituatsioon, loengusituatsioon, teatrisituatsioon, matuse või pulmasituatsioon. Igas situatsioonis inimene peab käituma nii, nagu kultuuris ja antud ühiskonnas on välja kujunud ja nagu ootustega kooskelas peab käituma. Ja sel juhul saab ise ka ennast tunda hästi, sest ta käitud kooskelas ootuste ja lootustega ning tunned ennast teiste silmis lugupeetud isikuna. Aga nüüd, mis puutub subjektiveeritud psüühilise keskkonda, siis see on sootuks keerukam asi. Ja ma keeran igaks juhuks lehte, sest siin praegu ei ole meil enam ruumi. Ma pean nüüd tegema siia ühe niisuguse mudeli, aga siin ruumi ei ole kirjutada, see tõttu ma keeran lehte ja siis on võimalik seal ilusti see lahti kirjutada. Igal elu hetkel inimene tunneb ennast kas tõeses situatsioonis, ehtsas, tegelikult olemasolevas ja niisuguses ehedas situatsioonis. Või
mängusituatsioonis, kus mängitakse midagi, mitte tõeliselt, vaid kujutlustes. Võib mängida koosolekut, võib mängida loengut, võib mängida otsustamist, võib mängida tunniandmist, võib mängida ravitsemist. Aga võib ka see tegelikult teha. Ja noh, võib ju armastada, võib mängida armastust. Ja see, kas on tõene või mänguline, see on veel lahe. Kui inimesest aru ei saa, noh, siis nähtavasti tuleb kaastunnet avaldada. See on kohe siis peaaiaga. Peab aru saama. Nüüd, paljudes organisatsioonides kogu tegevus on mänguline, mitte tõeline. Ja siis imestavad, et välja ei tule midagi. Teised ei usu ja ei usalda. Kuidas nad peaksid usaldama? Siis rumalad ei ole. Kõik saavad aru lõputu lõpuks, varem või hiljem. Nüüd kogu situatsioon, milles me tegutseme, võib olla probleemne või absurdne. Probleemses situatsioonis leiab inimene end siis, kui ta ei tea, kuidas oleks tarvis teha, aga ta on täiesti kindel, et rahuldav lahendus on olemas. Tuleb otsida, tuleb vaadata, tuleb mõtelda, tuleb uurida, tuleb vaadata, mis teised inimesed mõtlevad, mida mujal on varem tehtud. Ja probleemses situatsioonis inimene otsib ja usub, et ta leiab sobiva lahendus. Aga kui tundub, et rahuldavat lahendust ei ole, kui oled päris kindel, et tee mida tahad, tee kuidas tahad, tee millal tahad, tee ükskõik, mis ma olin, nii kui nii, mitte midagi mõistlikult olla ei saa. Kui sa mitte midagi ei tee, ikka lähed nässu, nii samamoodi nagu sel juhul nagu teed. Vaata, siis vajuvad inimese käed ja lood sorgu. Siis võib tekkida agressiivsus. Kaua sa kannatad? Kuskil on piir. Absurdisituatsioonis võib inimene sattuda igasuguste kompensatoorsete tegevuste küüsi. Tahel hakkab toimimast. Ja siis laseb. Igal elu hetkel inimene võib tunda end stabiilses või labiilses situatsioonis. Stabiilses või labiilses? Stabiilses situatsioonis inimene usub, et läheb edaspidi samamoodi nagu siiani on läinud. Ja ma tean täpselt, mis on homne ja ülehomne päev toob. Ja inimesele meeldib üldiselt olla stabiilses situatsioonis. Stabiilsus on väga tähtis tegur edasi elamiseks. Inimene tahab ette teada, mis homne ja ülehomne päev toob. Aga kui stabiilsus muutub eesmärgiks, siis kaasneb mahajäämus, teised ümberringi, lähevad edasi. Nüüd see ongi üks suuremaid dilemmasid siin ilmas. Kuidas muuta nii, et stabiilsus püsiks? Kuidas tuua sisse muudatusi, et inimesed ei satuks segadusse? Ei satuks paanikasse, et noh, nüüd kõik on ära muutunud. Ja kui vaadata Eesti lähiminevikku siin 10 aastat tagasi pilk pöörata, siis ka vanem põlvkond sattus tõesti segadusse see tõttu, et muutusi tuli nii palju, nii kiiresti, nii uksest ja aknast, et inimesed ei suutnud üldse orienteeruda, kõik hinnad olid muutunud, kõik võimalused, mingid börsid ja pangad ja asjad ja kogu elu, pool sajandit kestnud elu muutus üleöö teistsuguseks. Ja neid muutusi ei suutnud isegi, mida siis suudeti isegi aru saada. Rääkimata sellest, et oleks suudetud need siis arvestama hakata. Ja see tähendab, et noh, siis peab, igast muutustega peab olema ettevaatlik.
Neid ei tohi liiga palju, liiga korraga ja nii, et kõik muutub korraga. Siis tekib kas apaatia või agressiivsus, mis omakorda lööb siis juba välja, ei tea milles ja ei tea kus. Noh, näiteks selles, et mina ei saa midagi, mina ei tea midagi, mina ei ole keegi. Ja siis, mis siis teha tuleb, no siis hakkame lõputu viina jooma, ei tea, mida tegema. Jälle surrogaatsesse keskkondaks. Sest reaalses keskkonnas tõeses ei taha olla. See on muutunud vastikuks. Või tundub, et pole mõtet olla, sest nagu nii ei saa piima. Vaatame siin veel mõningaid. Võib-olla, mis meil siin on tõene ja mänguline, on probleemne, absurdne, on stabiilne, labiilne. Valiku ja sundsituatsioon. Valikusituatsioon on selline, kus on alternatiiv olemas. Alternatiiv, see on siis enam-vähem sarnane teine võimalus. On nii võimalik teha, on naa, üks on näiteks odav, aga aeglane, teine on kiire ja kallis ja üsna ohtlik. Noh, ja nüüd tuleb vaad kaaluda. Plussid ja miinused on igal juhul. Ja muuseas, otsustamise võimalus on ainult valikusituatsioonis. Kui valikusituatsioon inimesel ei ole, kui ta ei tunne ennast valikusituatsioonis, siis ta ei saa üleüldse otsustamisest osa võtta. Aga kes vastutab? Vastutab see, kes otsustab. See ongi nüüd üks tähtsamid ja keerukamid asju. See on neljas väga tähtis asi kogu meie selles kursuses praegu. Kuidas settida asjad nii, et inimene tunnes ennast tõeses, probleemses, valikusituatsioonis. Tõeses, probleemses valikusituatsioonis. Ja, aga kui ta on sundsituatsioonis, noh, siis ta otsustamisest osa võtta ei saa. Siis ta peabki tegema seda, mida ette nähtud. Siis kui ette nähtud, seal kus ette nähtud, nii nagu ette nähtud. Sundsituatsioonis vastutustunnet ei teki. Sundsituatsioonis võib olla kohusetunne, aga mitte vastu. Ja kui me tahame, ja me ju tahaksime, et inimesed vastutaksid selle eest, mis nad teevad, ja ka selle eest, mis nüüd välja tuleb, ja ka selle eest, mis nad tegemata jätavad, olukorras, kus nad peaksid tegema oma positsioonist lähtuvalt. No siis ongi küsimus sellest, kas nad tunnevad ennast valikussituatsioonist. Sellest otsustusmehanismist me räägime järgmises saates, järgmises arutluses. Aga nüüd vaatame veel sotsiaalset keskkonda. Ja ma tahaksin loota muidugi, et kõik nüüd analüüsivad ise ennast oma seda psüühilist keskkonda ja seda situatsiooni, milles kulgeb elu nii kodus kui ka igal pool mujal. Sotsiaalne, nagu kõik panid tähele, on mittemateriaalne. Ja vaatame siis mõningaid asju. Vaatame näiteks võõrdumist. Võõrdumine. Võõrdumine. Teises otsas on teadlik aktiivsus. Aktiivne olek, kus me teadlikult osaleme selle saavutamiseks, mida on vaja saavutada, mida elu seisneb. Ja elukaar ei ole nii väga oma valida. Inimene sünnib siia ilma, kasvab ja osaleb kõiges selles, mis kultuuris ja ühiskonnas on ette nähtud. Ja siin on oma rütmi, oma loogika ja oma seosed ja nõnda edasi. Aga nüüd, millest on siis tingitud see, et tekib järsku ühel hetkel võõrdumine?
mille tagajärjeks on, et inimene tõmbub eemale, läheb ära, ei taha osaleda, ei tule, ei soovi, lööb käega. Millest see tingitud on? Neid tegureid, mida on õnnestunud uurida, on paar tosinat. Ja järgmine kord hakkamegi neid käsitlema. Ma nimetan siin ainult praegu veel mõned võrdustegurid juurde, me tuleme edaspidi. Aga vaatame siin ikka võõrandumist. Võõrandumine. Need on sarnased häälduselt ja nii. Üks on võõrdumine ja teine on võõrandumine. Need on kaks täitsa asja. Võõrandumine on eriti metsik nähtus, sotsiaalne nähtus. Võõrandumine seisneb selles, et inimesed järsku hakkavad avastama, et nende enda poolt loodud. See, mille nimel nad on pingutanud, mille nimel nad on loobunud, ei tea millest kõigest, mida nad on teinud. Oma parimates soovides. Pöördub järsku nende enda vastu, muutub neile vaenulikuks jõuks. Kui niisugune siiasetleja, siis see on enamasti katastroof inimeste jaoks. No näiteks, vanemad hoolitsevad lapse eest, annavad talle kõik, mida nad suudavad. Hoolitsevad tema eest igatpidi. Ja ühel päeval järsku selgub. Välja on kukkunud niisugune inimene, kes on lausa õudne. Pets oli kaabaks. Mis siis on? See on vanemate jaoks on see katastroof. Sest see ongi ehtne võõrandumine. Tegevuse produkt pöördub tegi enda vastu, muutub teile vaenulikuks jõuks. Omal ajal avastas töö võõrandumise efekti avastas Karl Marx. Sealt see võõrandumise kategooria tuli sisse. Ja Marxi ikka tähtis asi. Ei ole vähe tähtis mainida, et Kristuse kõrval on see Karl Marx üks enam tsiteeritud ja loetud teosid veel täna päeval. Nii et mõnel maal on ta üsna vähe tuntud viimasel ajal, aga maailmas tervikuna on ta vägagi arvestatud autor. Võõrandumise idee on üks neid asju, mida tuleb tunda. Töö võõrandumise puhul Marx näitas seda, et kui tootmisvahendid kuuluvad kellegi teisele, kui inimesel puudub võimalus kaasa rääkida oma töö produktide edasise saabtuse asjus, siis on suur tõenäosus, et tema inimese enda töö pöördub tegija enda vastu, muutub talle vanulikuks jõuks. See on töö võõrandumine. Ja nüüd on, noh, paljudes maades mõtlejad pingutavad kõigest just selleks, et ei tekiks seda võõrandumise, töö võõrandumise efekti. See hakkab purustama, kui see tekib. Mingitel hetkedel inimesed, kes ei ole sellest üldse mitte midagi kunagi kuulnud, ei oska seda oluliseks pidada. Ja seda tuleb kahetada. Lõpetada.